A swn i'n licio rhoi croeso i chi gyd i ddigwyddiad coffa sydd wedi cael ei drefnu gan swyddogion Comisiynydd y Gymraeg i gofio am Aled Roberts. Oedd yn Gomisiynydd y Gymraeg rhwng 2019 a dechrau'r flwyddyn hon. Croeso hefyd i reini o'ch chi sy'n mynd i fod yn gwylio'n fyw. Mae yna recordiad yn digwydd o'r sesiwn a mi fydd o ar gael ar gwefan a cyfryngau YouTube a cyfryngau cymdeithasol. Da ni'n hynod falch o weld llunos a'r teulu yma hefo ni heddiw. Dros y cyfnod diwetha, da ni fel cenedl, fel cymuned, fel teulu a fel staff wedi bod yn rhannu atgofion am Aled. Cofio am ei bersonoliaeth egnïol a cyfeillgar a'i gyfraniad at yr iaith Gymraeg yn ystod ei gyfnod fel Comisiynydd ac yn ystod ei yrfa ar ei hyd. Mae teyrngedau niferus a chynnes wedi llifo i mewn i'r sefydliad. A teyrngedau mae'r teulu wedi derbyn yn tystio i'w boblogrwydd o. Ei allu i ymwneud â phobl, ei gymeriad hoffus, ei anger dros yr iaith, a'i weledigaeth gadarn i sicrhau thwf a'i ffyniant. Da ni wedi clywed teyrngedau hyfryd hefyd gen i ffrindiau a'i gyfeillion yn sôn am ei anger tuag at yr iaith yn ei gymuned ei hun yn yr hos. Ei gyfraniad at fywyd a diwylliant ei ardal yn y stiwt, y capal a'r côr. Roedden nhw i gyd yn dod â lot o fwynhad iddo. Anhwtha yn yr ardal yn cael bydd ac yn elwa o'i bresenoldeb o, mewn cymaint o ffyrdd. Sôn am rhos, un o'r pethau cyntaf ddudodd Aled wrtha fi, oedd sôn am siars gafodd o gen i nain rhyw dro. Cofia, mae bachgen o'r ponciau wyt ti, nid rhos i fferm. A dwi'n meddwl bod hynny yn testio sut fath o ddyn oedd o, dyn traed ar lawr, doedd o ddim yn bwysig mewn unrhyw ffordd, ac oedd o efo ni i weithio. A fel staff Comisiynydd y Gymraeg, oedden ni wrth yn bodd yn cydweithio efo fo. Roedd o'n deg, ond yn gadarn i arweiniad, yn awchu gwaith. Hawdd gwneud efo fo hwyliog a chymdeithasol bob amser. Ac o'r cychwyn, oedd hi'n amlwg i ni bod o'n ddyn pobl. Mi oedd y Steddfod yn bwysig i Aled. Fodd cadeirydd pwyllgor gwaith Steddfod Wrecsam yn 2011, a mi oedd o hefyd yn weithgar iawn efo Steddfodau bach. Mi fuodd yn gadeirydd pwyllgor gwaith Steddfod Powys, ddigwyddodd yn yr hos lenni hyd ei farwolaeth. A mi oedd Aled yn ei elfen mewn Steddfod. Tro dwythau ni fod hefo'n gilydd oedd yn y Steddfod yn Llanrwst yn 2019, a mi ffendio ni fel swyddogion bod cerdded o un pen i'r maes i'r llall efo Aled yn amhosib bron. Cymaint o bobl oedd eisiau stopio i gael sgwrs efo fo. Oedden nhw eisiau sgwrs, rhannu profiad neu rhannu cwyn. Oedd o'n medru siarad efo pawb, a oedden ni'n gwybod pryd hynny bod Aled yn newydd i'w rôl ac yn mynd i ddod ar i'w newyddeb i'r sefydliad oherwydd bod o wedi dweud yn glir wrtha ni mae pobl oedd calon y sefydliad iddo fo, bod o'n cychwyn ac yn gorffan efo'r cychoedd. Ond cyn yr Eisteddfod, ac a deud y gwir, swn i'n dweud mae seibiant o Steddfod Llanrwst iddo fo, yn y 4 mis cyn hynny, mi deithiodd o Gymru gyfan i siarad efo pobl ym mhob man. Oedd o eisiau clywed profiadau mewn ysgolion, colega, efo'r ffermwyr ifanc, clybiau darts, corau, fuodd o mewn carchardau, fuodd o'n siarad efo rhieni, disgyblion ysgol, ffermwyr, a fuodd o mewn cartrefi gofal. Ac yn glir iawn, oedd o'n amlwg bod o'n deall be oedd pobl yn ddeud ac yn gwrando ar y negeseuon, ac oedd ganddo fo ddawn wedyn o ddod yn ôl i'r sefydliad wedi gwrando ac adnabod problemau oedd o'n gallu gwneud rhywbeth yn ei cylch. Ond mi ddath y pandemig a'r cyfnod clo, a mi oedd Aled yn poeni am yr effaith oedd hynny'n gael ar ddiwylliant, ar bethau fel y Steddfod, ond hefyd ar bobl yn maes iechyd a gofal. Felly, yr hyn oedd rhaid i ni wneud fel swyddogion oedd gweithio a dal i weithio i roi i weledigaeth ar waith, a mi gadwodd o lygad
barcud ar y maes iechyd a gofal yn ystod y cyfnod pandemig. Ym mis Medi 2011, mi gyhoeddodd o adroddiad am ddefnydd o'r Gymraeg ar draws y sector cyhoeddus yn ystod y cyfnod clo. Ac bod o'n cydnabod yr effaith enbyd a yr cyfnod heriol oedd y sector iechyd wedi mynd trwyddo, oedd o dal i osod disgwyliad bod y sefydliadau hyn yn meddwl a cryfhau sut oedden nhw'n meddwl am y Gymraeg a sut oedden nhw'n mynd i ail godi at y dyfodol. A mi oedd i allu fo fel cyfreithiwr yn amlwg yn ei waith wrth iddo fo reoleiddio. Oedd o'm yn nyrfys, doedd na ddim nyrfusrwydd o gwmpas o wrth wneud penderfyniadau gorfodi, penderfynu pryd i ymchwilio, pa gama gorfodi i gosod ar sefydliadau fel bod nhw'n newid i ymddygiad ac yn cynnwys Gymraeg yn ei gwaith. Mi ymyrodd o mewn adolygiad barnwrol, uchelus. Mi ymyrodd hefyd ger bron y llys a pel, pan oedd angen dehongli deddfwriaeth dwyieithog Senedd Cymru, a mae o wedi dadla mewn sawl achos sydd wedi mynd i dribiwnlys y Gymraeg, a mi fysa fo wedi bod yn falch iawn o'r dyfarniad gafodd ei gyhoeddi wythnos dwytha o'i blaid o. Ond yn ogystal â bod yn gyfreithiwr, mi oedd o hefyd yn wleidydd yn y swydd. Ac yn haf 2020, mi gyhoeddodd o adroddiad oedd yn pwysleisio pwysigrwydd datblygu gweithlu addysg ddwyieithog i Gymru. Oedd o'n galw am strategaeth i sicrhau fforddiant addysg gychwynnol ar gyfer athrawon a sgiliau i holl athrawon a darpar athrawon. A mi fysa wedi bod wrth i fodd eto yn gweld y Llywodraeth yn gwrando ar ei alwad pan gyhoeddwyd y strategaeth yn mis Mai. Ond yn abod aled, mi fysa fo wedi bod eisiau gryfhau o. Mi gyhoeddodd hefyd y gwleidydd ynddo eto ddogfen manifesto ar gyfer etholiadau 2021. A mi oedd o'n galw adag hynny am gynlluniau penodol, nid yn unig i ddatblygu sgiliau y gweithlu addysg, ond hefyd sgiliau tu hwnt blynyddoedd cynnar ôl 16, iechyd, gofal. A mi oedd Aled wrth gwrs yn arfer bod ar fwrdd Gofal Cymdeithasol Cymru, a felly oedd o'n eithriadol ymwybodol o bwysigrwydd darparu gofal drwy'r Gymraeg i bobl oedd mewn gwendid. Yn Hydref 2021, mi gyhoeddodd hefyd adroddiad 5 mlynedd ar sefyllfa'r Gymraeg. Oedd o'n benderfynol bod angen defnyddio yr adroddiad mwyn newid sefyllfa'r Gymraeg am y 5 mlynedd oedd i ddilyn. A mae lais o'i glywed drwy'r adroddiad yn glir. Mae o'n pwysleisio bod yr iaith ddim yn bodoli mewn gwagle, mae'n gyfrwng byw, bod angen dwyn pob gwleidydd yng Nghymru, pob un o'r gweinidogion, i gyfri mewn perthynas â'r Gymraeg. A mi oedd ei ffyrdd o fynd ati i wneud hynny ar ôl cyhoeddi'r adroddiad yn dangos i brofiad gwleidyddol a'i feddwl gwleidyddol craff. Doedd o ddim yn un i fod yn segur, ac yn y misoedd ola, mi fuodd o'n pori hefo ni fel swyddogion drwy ymatebion i gynlluniau strategol addysg Gymraeg yr awdurdodau lleol, achos mi rydan ni fel corff yn ymgynghorau statudol. Cyfundrefn newydd ydy'r un sydd newydd basio ar holl gynlluniau 22 ohonyn nhw sydd newydd i cyflwyno. Maen nhw'n rhan o gyfundrefn cwbl newydd. A mi oedden ni fel staff yn rhyfeddu gymaint oedd yn wybod am ysgolion, oedd wedi bod i'r rhan fwyaf ohonyn nhw, dwi'n meddwl, wedi trafod y problemau ac yn deall y problemau. Fis Hydref llynedd mewn podlediad arbennig, mi ddiwydodd o'n glir iawn, nad mewn amgueddfa oedd yr iaith i fod. Oedd hi'n iaith fyw oedd yn heiddi cael ei dathlu a'i defnyddio, a mi roedd hi angerdd a'i benderfyniad yn y cyfweliad yn amlwg. Ac wrth feddwl am y ffordd orau i goffau Aled yn y sesiwn yma, da ni wedi bod yn ystyried mae un o'r pethau fysa fod i licio ydy bod ni'n defnyddio'r cyfle i symud yr agenda addysg yn ei blaen ac i gyplysu hynny hefo yn hawydd ni i sicrhau ffyniant y Gymraeg i genhedlaeth ifanc o siaradwyr. Fel dwi eisoes wedi pwysleisio,
Roedd gan Aled diddordeb y profiad ar draws nifer o feysydd polisi yn ymwneud â'r Gymraeg, ond hynny addysg oedd y maes oedd yn agos iawn at ei galon, a roedd yn angerddol ynghylch ehangu addysg cyfrwng Cymraeg a datblygu sgiliau pobl ifanc. Yn ystod ei gyfnod fel cynghorydd, arweinydd Cyngor Wrecsam, llywodraethwr ysgolaid i Hwsyn a Morgan Llwyd, ac fel llefarydd addysg yn ystod ei gyfnod fel aelod cynulliad, mi ddatblygodd Aled arbenigedd y maes polisi addysg Cymru. A dyma pam y penderfynodd Llywodraeth Cymru yn 2017 gomisiynu Aled i arwain adolygiad brys o'r cynllunio strategol y Gymraeg mewn addysg. Ac yn dilyn cyhoeddi adolygiad arwydd o cael, Aled fy'n arwain y gwaith o weithredu ar gymhellion yr adroddiad drwy ddarparu cyngor i'r Llywodraeth ynglyn â'r newid deddfwriaethol y byddai hangen mwyn gwella sail cynllunio addysg cyfrwng Cymraeg. A di hi ddim yn ormodiaeth felly i ddeud bod gwaith Aled wedi arwain at ddatblygiad polisi cenedlaethol ynghylch ehangu cyfrwng Cymraeg a dwyieithog yn y maes addysg. Nid yn unig mae ffrwyth i gyfraniad i weld yn y cynllunio strategol Cymraeg mewn addysg, ond hefyd ym mhenderfyniad Llywodraeth i gyflwyno bil addysg Gymraeg yn ystod y Senedd bresennol. Mae gweledigaeth a syniadau Aled am addysg cyfrwng Cymraeg wedi gadael i marc, a heb os wedi cyfrannu yn sylweddol at sicrhau bod modd i bobl ifanc Cymru gael cyfle i ddysgu a defnyddio'r Gymraeg yn ei bywydau. Mae gwaddol ei waith yn y maes hwn yn rhywbeth y dylai deulu ymfalchio yno ac yn rhywbeth da ni fel cenedl yn mynd i fod yn ddiolchgar amdano am flynyddoedd i ddod. Ac yn y cyd-destun yma, dwi'n falch heddiw bod gennym ni gyfle i barhau gwaith pwysig Aled. Da ni'n mynd i gael trafodaeth panel am y Gymraeg yn y chweched dosbarth, a dwi'n meddwl bod yn syniad da i ni gael y drafodaeth yna yn y ffordd o Aled yn cael trafodaethau bob amser, yn onest, yn heriol, yn adeiladol, ond hefyd yn hwyliog a charedig. Diolch. Wel, diolch yn fawr iawn Gwenith am y deyrnged yna sy'n crynhoi cyfraniad gwerthfawr nath Aled i'r iaith Gymraeg, ond hefyd y fwy cyffredinol ynglyn â'r hyn mi oedd Aled yn ei wneud ym mhob agwedd o gymdeithas y bu'n rhan ohoni. Mi fyddys ni'n hoffi a segur hyn wedodd Gwenith hefyd a'ch croesawu chi fan hyn i babell cymdeithasau ar faes y brifol croeso i Dregaron. Trafodaeth fydd hi i drafod y maes polisi oedd yn agos iawn at galon Aled wrth gwrs sef addysg. Ac mae cyfraniad y sector addysg i weledigaeth y Llywodraeth dros yr iaith Gymraeg yn gwbl allweddol. Mae'r rhaid sicrhau bod cynnydd sylweddol yn nifer o bobl ifanc sydd yn gadael yr ysgol yn siaradwyr Cymraeg hyderus, yn barod i ddefnyddio'r iaith yn ei bywydau nhw bob dydd. Nawr, rhan gwbl allweddol o strategaeth yw sicrhau dilyniant effeithiol rhwng cyfnodau addysg gwahanol, ac mae hynny'n arbennig o wir wrth i bobl ifanc symud o'r sector statudol i addysg ôl 16 ac addysg uwch, y cyfnod holl bwysig yna wrth gwrs sy'n pontio y byd addysg a'r byd gwaith. Nawr, yn anffodus, mae ystadegau diweddar yn dangos yn glir y llithriad ieithyddol sy'n digwydd yn y cyfnod yma, lle mae nifer sylweddol o bobl ifanc Cymru yn colli gafel a hyder yn ei sgiliau Cymraeg. Mae'n galonogol gweld felly mae un o flaenoriaethau strategol y Llywodraeth yw sicrhau bod llai o bobl ifanc yn colli i sgiliau Cymraeg wrth symud o addysg statudol i addysg bellach ac uwch, a bod rhagor ohonyn nhw yn cyrraedd canol i hugeiniau wedi dal gafel ar yr iaith. Nawr te heddi, i ni ffodus dros ben i gael panel o arbenigwyr. Dwi'n edrych arnyn nhw, maen nhw'n edrych braidd yn nerfus am hyn o bryd, ond dwi'n siŵr mae ganddyn nhw'r wybodaeth i gyd ar yn cyfyrnu y prynawn yma. Am bwriad ni yw trafod sut gellir cyflawni hyn, sut mae modd cyflawni'r ffaith er mwyn sicrhau bod pobl ifanc yn parhau i ddefnyddio'r Gymraeg ac yn ymfalchio yn eu Cymraeg wrth bod nhw'n symud o'r byd addysg i'r byd gwaith.
Bydd y panel yn trafod y rôl y chweched dosbarth mewn ysgolion cyfrwng Cymraeg a dwyieithog yn y cyd-destun yma, ac hefyd sut mae modd cydlynu'r ddarpariaeth yma a ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg a dwyieithog sydd yn cael ei gynnig mewn colegau addysg bellach. Felly, gyflwyno'r panel i chi. Chi eisiau wedi cwrdd â Gwenith, wrth gwrs, sef Dirprwy Gomisiynydd y Gymraeg. Wedyn, drws nesaf at Gwenith, mae gennym ni Angharad Mai Roberts. Angharad ydy cyfarwyddwr datblygu dwyieithrwydd, adnoddau dysgu a sgiliau grŵp Llandrillo Menai. Drws nesaf at Angharad wedyn, mae gennym ni Dr Llinus Jones, sef Prif Athrawes Ysgol Bro Myrddin, a mae hi yma ar ran cydag, sef Cymdeithas Ysgolion dros Addysg Gymraeg. Ac yna drws nesaf fan hyn, ata i Mani a Gwd, sef Llywyd Cenedlaethol ECAC. Gafod chi groesawyn os gwelwch yn dda. Wel, rhyw drafodaeth banner, rhyw hanner awr fydd i mewn gwirionedd, ond cyn yn bod ni'n cychwyn ar y drafodaeth honno, dwi'n falch iawn o gweud byddwn ni'n dechrau drwy ddangos fideo byr i chi ar y sgrin sydd tu ôl yn i fan hyn. Mwyn clywed barn a phrofiadau rhai sydd yn ganolog i'r holl drafodaeth yma, sef pobl ifanc. Ac yn fwy penodol, pobl ifanc o'r ardal hon, ardal Ceredigion, Bro'r Eisteddfod. O glywed Gwenith yn pwysleisio mai barn Aled oedd y dyle'r cyfan ddechrau a gorffen gyda'r cyhoedd ar ran yr hyn oedd y swyddfa yn ceisio i wneud. Yn ysgyn ni mae'n mheuaeth o gwbl bydd wedi cytuno ynghylch y penderfyniad i flaenoriaethu i safbwynt nhw. Felly fe drown ni at y sgrin am chydig funudau. Mae'r iaith Gymraeg yn rili bwysig fi oherwydd mae'n nheulu gyd o deulu Gymraeg. A fi'n credu bod siarad Cymraeg yn y chweched dosbarth yn hanfodol iawn. Dwi'n falch iawn o gallu siarad Cymraeg. Cyfestu fy ngeni yn Lloegr, felly Saesneg oedd iaith cyntaf fi, a wedyn symud i Gymru ac oedd e'n peth ddelfrydol i fi gallu dysgu'r iaith a mynd i ysgol trwy gyfrwng y Gymraeg. Wel, yn fy marn i, mi ydw i'n falch iawn i allu siarad Cymraeg. Mae wedi dod efo llawer o gyfleoedd i mi. I fod yn ddwyieithog. Mewn bywyd, dwi'n ffindio hwn yn sgil bwysig iawn i allu siarad yn rhugl yn y ddwy iaith. Dwi'n mor falch dwi wedi gallu cael y cyfle i wneud addysg trwy'r Gymraeg oherwydd dwi'n siarad Cymraeg adre a dwi'n gallu just cario ymlaen wneud hynny pryd dwi'n yr ysgol a byddai'n gallu cario ymlaen yna os byddai'n dewis mynd i Prifysgol yng Nghymru. Fi'n credu bod wneud addysg drwy gyfrwng y Gymraeg yn rhoi lot o cyfleoedd i chi a gallu agor drysau mhob fel agwedd o fywyd ysgol, o fywyd tu allan a wneud lot o gweithgareddau allgyrsiol megis y Cofio. Mae hybu'r iaith Gymraeg yn rhywbeth rwy'n teimlo'n gryf tuag at ac rwy'n unigolyn sydd yn rhan o'r clwb Cymreicdod Cymraeg yma yn Ysgol Bro Pedr. Mae'r awyrgylch sy'n cael ei greu o fewn yr ysgol, achos bod yn Gymraeg, mae fyny'n glos a mae pawb yn siarad ymhlith y Gymraeg a mae fe'n sicr yn rhan o'n hynaniaeth ni o fewn yr ysgol. Felly mae sicrhau bod ni'n atgyfnerthu'r iaith Gymraeg yn rhywbeth dwi'n teimlo'n gryf tuag at, yn enwedig pan yn ceisio dangos y siampl i'r rhai ifanc. Mae'r ethos Cymraeg yn ofnadwy bwysig o fewn yr ysgol. Ni'n trial hybu y Gymraeg fwy yn y gallu, a mae'r chweched yn cymryd rôl hanfodol o trosglwyddo'r Cymraeg i fewn i'r disgyblion ienga'r ysgol. Mae llwyddiant y chweched dosbarth yn holl bwysig ar gyfer llwyddiant a ffyniant gweddill yr ysgol. Yn gymdeithasol hefyd mae'n cyfoethogi cymuned yr ysgol trwy gael yr aelodau hun yna o'r cohort gyda ni. Mae'r byd gwaith hefyd yn galw am fwy o unigolion sydd yn meddu'r iaith Gymraeg, sydd yn hyderus i ddefnyddio'r iaith Gymraeg o ddydd i ddydd, ac felly mae dyletswydd arno ni fel darparwyr addysg a fel chweched dosbarth i sicrhau ein bod ni'n paratoi myfyrwyr sydd yn hyderus yn defnyddio'r iaith ac sydd yn barod i fod yn ddinasyddion hyderus yn y Gymraeg. Ar ôl y chweched, fi'n gobeithio mynd ymlaen i Brifysgol i astudio addysg gynradd gyda SAC. Yn sicr, fi'n credu bydd y Gymraeg a'r sgiliau fi wedi meithrin trwy fynd i chweched yn y gyfrwng Gymraeg yn ddefnyddiol iawn i fi.
Wel, yn fy sefyllfa I, mae gennau tair iaith. Dwi'n dairieithog, Groeg, Cymraeg a Saesneg. A mae'n agor nifer fawr o drysau i'r dyfodol a I gwahanol gyrfaoedd sydd ar gael I mi, neu unrhyw un arall. Byddai cael yr iaith Gymraeg yn ddelfrydol I fi ar gyfer y byd meddygol achos byddai'n gallu siarad I cleifion yn y Gymraeg os maen nhw eisiau ac byddai'n gallu bod yn rhan o'r cymuned Cymraeg o fewn ysbytau hefyd fel yna. Mae hefyd yn fantais mewnol. Dwi'n teimlo'n fwy gyffyrddus ac yn fwy hyderus yn fy hun yn gwybod fy mod I efo'r mantais yma. Mae'r ffaith fy mod I yn gallu siarad Cymraeg yn sicrhau fod gyda fi'r hyder yma I barhau I siarad yn enwedig yn y byd gwaith a yn enwedig yn y fynyfodol. Fi'n credu bydd sgiliau dwyieithog sydd gen I fi a llawer ohoni yn y chweched dosbarth yn helpu ni gyda ein gyrfaoedd oherwydd mae llawer ohoni moyn aros yng Nghymru I gael swyddi a bydd y sgiliau dwyieithog na yn bendant yn helpu ni gael swyddi. Wel ie, gai ategu'r hyn mae'n ei ddweud yn y sgrin, sef diolch I ddisgyblion a staff Ysgol Bro Pedr ac Ysgol Gymunedol Penwedig. Mae gennau ddwy sydd yn Ysgol Penwedig digwydd bod ac yn aelodau y Clwb Guts, sef yr hyn sydd yn ceisio mynd fyna mwyn hwyrwyddo'r Gymraeg. Gai droi at y panel. Sawl cwestiwn a sawl pwnc fyna yn gallu codi gan y bobl ifanc, ond sy'n ni'n dechrau'n bach fwy cyffredinol, rhywbeth oedd yn cael ei godi drwy'r o tro wrth wrando ar hyn oedd yn y fideo, sef y balchder sydd ganddyn nhw yn yr iaith Gymraeg a hefyd y bwysigrwydd I allu parhau mewn addysg cyfrwng Cymraeg hefyd. Chod, gai ddechrau falle gyda tithau yngharad yn Coleg Llandryso. Sut bydde ti'n esgliro felly arwydd o cad dosbarthiadau 6 yn galluogi dilyniant mewn addysg cyfrwng Cymraeg a hefyd yn hyd-destun gweledigaeth y Llywodraeth ar gyfer yr iaith Gymraeg hefyd? Wel, dre siarad am, mae'n siŵr y gwahaniaeth achos yn profiad gwaith I di gweithio mewn coleg addysg. Ond y ddoi beth ydyn, ie? Ie. Mae profiadau nhw'n wahanol iawn pan maen nhw'n dŵad i'r coleg a ydyn ni ella ddim yn gweld gymaint o'r balchder na, lle ydyn ni'n gorfod trio meithrin y balchder, a trio cael nhw I sylweddoli pwysigrwydd I sgilio nhw. Ac lle yn yr ysgol, pan maen nhw mewn sefyllfa chweched dosbarth, lle maen nhw'n cael eu trachu mewn popeth yn Gymraeg, bosib fod hwnna yn lot fwy naturiol yn yr amgylchiadau yna. Oeddi'r plant wedyn troi at chi ac yn ceisio sicrhau bod hynny yn parhau wedyn pan maen nhw yn y colegau? Mae yna rhai yn llai parod yn swydd yn job ni dio wedyn I helpu nhw I sylweddoli mae ganddoch chi'r sgiliau yma. Mae'n andros o bwysig bod chi'n parhau hefo'r sgiliau yma a helpu nhw I sylweddoli pa bynnag faes maen nhw wedi dewis mynd I mewn iddi yn y coleg. Os ydy o'n faes gofal, wnaethon chi sôn am gofal fel maes blaenoriaeth, enghraifft bod o'n hanfodol bod nhw'n parhau hefo'r sgiliau hynny. Felly, mae'n amrywiol yn y colega, a mae'n gallu dibynnu pa lleoliad y coleg hefyd. Ella fwy gorllewinol, mae yna fwy o siaradwyr Cymraeg, a mae'n haws ella cael dosbarth efo mwy o siaradwyr Cymraeg mewn dosbarth efo'i gilydd, fwy dwyreiniol, mae hwnna'n fwy heriol, lle eto yn yr ysgolion, os ydyn nhw gyd yn rhugl mewn un dosbarth, mae o'n sefyllfa. Swn i'n dweud bod yn haws, mae wahanol am yr ethos yna yn yr ysgol, dydy. Llun, os ydych chi felly gan mae ganddoch chi addysg cyfrwng Cymraeg o 11 nes fydd yn ddeunaw mlynedd ddod, ydy'n haws i chi I gael yr ethos yna a'r balchder sydd gan ag I feithrin hynny o fewn disgyblion yn yr ysgol? Yn aml iawn, mae plentyn yn mynd yn fwy balch o'i Cymreictod ar ôl gadael yr ysgol. Achos chymod, os ych chi'n cofio amser o'ch chi yn yr ysgol, os ych chi'n gweud, sathro'n gweithio chi, mae rai chi'n neud hwn, o'ch chi'n neud rhywbeth arall yn dwch chi. A chymod, fi'n meddwl bod y sefyllfa hwnna'n debyg iawn yn unrhyw ysgol. Ond, mae yna falchder, dwi'n meddwl bod yna newid wedi bod, achos mae yna fwy o bwyslais nawr ar beth sy'n bwysig. Arwydd o cad bod yn ddwyieithog ar ôl gadael yr ysgol, mae'r mentre iaith yn allweddol yn hyn, mae gyrfa Cymru ac yn y blaen, a fi'n teimlo bod y plant yn teimlo fwy o werth I beth sydd gyda nhw ar hyn o bryd, na beth o'n nhw falle 10-12 mlynedd yn ôl. Ond beth sy'n bwysig, ambell waith chi'n cael, mae'r prif athrawon neu athrawon yn dweud, maen nhw'n siarad Saesneg ar y coridor, trwy'r amser, a chi'n meddwl, wel,
ydyn, ond mae rhaid trial newid, mae rhaid i'r ethos newid, mae rhaid, achos mae pob cohort yn wahanol, ac ywch chi ddim beirniadu un wrth y llall, mae rhaid i chi i beidio digoloni, a mae rhaid herio nhw, a fi yn meddwl bod nhw'n gweld fwy o werth i'r Gymraeg, achos mae yna fwy o swyddi allan yna sy'n gofyn am Gymraeg, a maen nhw'n gweld mantais defnyddio'r Gymraeg ym mhob swydd. Chi'n meddwl am sut mae, fel rhywun sy'n cefnogi pêl-drod, fi'n gweld ambell i gris fan hyn heddi nawr, mae'r ffaith bod y Gymdeithas Pêl-drod wedi gyrru Cymreicdom, mae hwnna wedi gwneud byd o wahaniaeth i ni fel ysgol, fi'n gweithio chi nawr. Achos mae yna bobl fyna sy'n gweld wirioneddol gwerth y Gymraeg ar ôl gadael yr ysgol. Mae hwnna, bod na bobl fel pêl-droedwyr eitha enwog yn mynnu siarad y Gymraeg, a wedyn mae hwnna yn gweithio i ni hefyd fel ysgolion. Os dyn nhw ddim bob amser yn gwrando ar beneithiad. Ie, na, dyn nhw ddim. Hwna o brofiad. Cyfeirio at beth ydyn nhw'n sôn fyna, ynglyn â beth llun os y gweud ynglyn â ffaith bod y balch yn dod. Un peth arall oedd yn cael ei bwysleisio oedd y teimlad mae o berthyn i gymuned Gymraeg yn yr ysgol hefyd yn dod, ni amlygu hynna yn y fideo. Nid yn unig fod yn falle o ddiwylliant Cymraeg fan yr ysgol, ond bod yn agor drysau gymunedau tu allan i'r ysgol fyd, yn dyfeg, ffermwyr ifanc, yr eisteddfodau, yn y blaen. Chi'n credu, a profiad athrawon, fel sydd gennych chi fan hyn mi, chod yr diwylliant a'r ethos yna, y cyfrwng Cymraeg yn creu unigolion i chi'n credu sydd yn mynd fod yn fwy tebygol o ddefnyddio'u Cymraeg wedyn tu hwnt i addysg? Dwi'n meddwl bod cwestiwn yna wedi cael ei ateb chydig bach yn barod, ddim yn eto dibynnu ar y disgyblion eu hunan. Mae rai ohonyn nhw yn amlwg yn mynd i fabwysiadu'r Gymraeg, a mae'r eraill falle yn mynd i fod yn chydig wrthryfelol. Ond beth dwi'n gweld falle mewn chweched dosbarth mewn ysgolion, maen nhw'n cael cyfleoedd i fagu perthynas wahanol gyda'i athrawon. Dwi'n edrych fel bod o'n berthynas disgybl athro, mae'r berthynas yn mynd yn fwy cnesach falle, yn llai ffurfiol, a maen nhw hefyd yn datblygu iaith drafod academaidd mewn gwersi, ond hefyd maen nhw'n cael profiadau cymdeithasol wedyn y tu allan i'r stafell dosbarth. Ac o ran balchder, dwi'n meddwl pan mae ymwelwyr yn yr ysgol, chi'n defnyddio chweched dosbarth i dywys rhieni newydd o gwmpas, a bod yr balchder maen nhw'n ei ddangos at y gymuned yr ysgol a at yr iaith Gymraeg, a'r gwersi, a'r adeilad, a phopeth am yr ysgol, mae'n bleser i clywed nhw'n mynd o gwmpas. Dwi hefyd yn meddwl y cwricwlwm newydd hefyd, mae yna lot fawr iawn o bwyslais rwan wedi ar y brofiadau, a maen nhw'n cael y profiadau yma, ac yn gobeithio wedyn bod nhw'n gallu gweld mae'r profiadau yma yn brofiadau ac yn agor drws i'r byd tu allan i ysgol, a bod nhw'n gallu gweld o ddim yn iaith just yn y dosbarth, mae'n y gyfleoedd yn dod gyda fo hefyd. Ie. Gallwn ni ddefnyddio Gwenith yn y fideo, glywon ni bod y Gymraeg yn rhoi hyder, bod yn rhoi mantais yn y byd gwaith, bod yn rhoi sgiliau i bobl ifanc. Pa mor allweddol ydy sicrhau bod y chweched dosbarth yn chwarae rhan, sut mae modd y chweched dosbarth sicrhau bod hynny yn parhau ar ôl iddyn nhw adael ysgol? Ie, dwi'n meddwl bod cynnyrchu pobl ifanc sgilgar hyderus yn y Gymraeg yn allweddol. Mae gan y Llywodraeth strategaeth a un o'r prif dargedau ydy dyblu nifer o bobl sy'n defnyddio'r Gymraeg bob dydd o 10% erbyn 20-50. Ac mae ymchwil yn dangos yn glir i bobl ddefnyddio'r Gymraeg bob dydd. Mae rhaid, neu mae'n bwysig bod nhw'n rhugl. Dyna'r bobl sydd yn defnyddio. A dwi'n meddwl bod parhad addysg llawn yn Gymraeg drwad i'r chweched dosbarth yn rhan pwysig o hynny. Mae'n amlwg yn y fideo bod pobl yn gweld yr iaith yn rhan o pwy ydyn nhw. A mae mor bwysig bod hwnna ddim yn cael ei golli a bod ni'n cynnal addysg chweched dosbarth. Dwi'n meddwl na'r tuedd dwi'n weld a rhywbeth dyn ni fel sefydliad yn poeni amdano fo ydy bod na symudiad at ganolfanna dysgu rhwng 16 a 19 sydd yn ganolfanna mwy. A dydy hynny ynddo hun ddim angen rhaid yn beth drwg, ond yn draddodiadol mae addysg cyfrwng Cymraeg wedi bod mewn chweched dosbarth mewn ysgolion. Yr hyn sy'n poeni ni ydy dio ddim yn amlwg iawn bod na unrhyw un yn gwneud rhywbeth am hyn, bod o'n ganolog mewn trafodaethau,
Mae yna sôn am gyfuno ac esblygu'n raddol a pendant i ddarpariaeth mwy, ond pwy sydd yn gafel yn y mater yma o warchod, ond nid gwarchod, ond adeiladu a datblygu addysg chweched dosbarth i bobl ifanc. Chos mi o'n i'n siarad efo criw o genod yn y chweched dosbarth yn Howells sydd yn dysgu'r Gymraeg fel ail iaith yn y chweched dosbarth, oedd yn dweud os o'n i'n licio wneud rhywbeth tu allan i'r ysgol yn defnyddio'r Gymraeg. A da chi'n sylweddoli, mae yna lot o waith i wneud i adeiladu ar darpariaeth chweched dosbarth yn ei gwahanol ffyrdd, ond mae angen i rywun fod yn arwain a mae yn bwysig i wneud o yn edrych ymlaen 10 mlynedd ar 20 ymlaen. Rhywbeth nath Gweneth gyfeirio ato fe, rhywbeth nath godi yn y fideo fyd os yn amlwg, a nes ti gyfeirio ato fe hefyd yng Ngharad, oedd o bosib pa fath o adnoddau neu gymorth fydde colegau hangen mwyn sicrhau bod hynna'n digwydd mewn gwirionedd, bod y dip yn y Cymreictod ddim yn digwydd wedyn. Fel coleg, be fyddech chi eisiau digwydd? Ie, mae'n ddiddorol clywed y syniad yma o'r canolfanna, achos mae ganddo ni yng Ngholeg Meirion Dwyfor enghraifft o hynny lle mae Mhwllheli, mae hwnna'n safle trydyddol, dy'r ysgolion ddim efo chweched dosbarth, a maen nhw'n dŵad i Bwllheli i wneud i lefel A yn y coleg. A dwi'n meddwl bod o yn llwyddiannus iawn, mae'n safle Cymreig, a da ni'n lwcus o ran yr adnoddau. Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol wedi bod yn buddsoddi yn ni yn y colega dros chydig blynyddoedd diweddar. Mae yna gangen Coleg Cymraeg Cenedlaethol, mae gen i ni swyddogion cangen, mae'r myfyrwyr yn gallu enwebu hynna'n i fod yn llywyddion y Coleg Cymraeg os maen nhw eisiau a trefnu digwyddiadau, gigs a phethau felly. Dwi yn meddwl hynny bod yna lot o waith dal i wneud i allu rhoi y profiad yna sydd yn debycach i chweched dosbarth iddyn nhw. Enghraifft, ym Mhwllheli dydyn nhw ddim yn cael steddfod ysgol. A o fod wedi cael y profiad yna fy hun pan eisiau i chweched dosbarth, trefnu'r Eisteddfod i'r plant iau yn yr ysgol. Mae'n brofiad gwerthfawr iawn. Mae yna lot o Bwllheli yn cystadlu yn Eisteddfodau, sy'n ffantastig i'r safle hynny, a maen nhw yn trefnu sioe gerdd sy'n bob tro'n digwydd yn Gymraeg. Dydy o ddim cweit rhyw fath o Eisteddfod. Felly, ella bod yna le i gydweithio efo'r ysgolion lleol i gael rhyw fath o Eisteddfod i'r ardal lle, chi'n gwybod, mae yna wahanol bethau fedrwn ni'n wneud. Ond o ran yr adnoddau, dwi'n meddwl mae'r gwaith mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn wneud yn andros o bwysig ar hyn o bryd, a da ni'n gwybod bod yna fwy adnoddau ar y ffordd i dyfu ar y gwaith mae'r gangen yn ei wneud a cael y llywyddion yn ei lle i gael yr stwff tu allan i'r dosbarth hefyd, achos bod mae yna ddwy her mewn ffordd, cael y staff sy'n medru cyflwyno'r cyrsiau yma yn ddwyieithog, achos dyna di'r sefyllfa yn aml gen ni yn hytrach na drwy gyfrwng y Gymraeg yn y coleg, ond yn Mhwllheli yn aml iawn cyfrwng Cymraeg ydy'r dosbarthiadau. Mae wedyn yr stwff allgyrsiol, y stwff na sydd yn mynd i gyfoethogi profiad nhw pan maen nhw yn y coleg. Felly, dwi'n meddwl, lot o adnoddau ganddo ni'n barod, a dwi'n gwybod mae yna fwy ar y ffordd, a mae lot fawr o waith i wneud. A cynyddu'r cydweithio na rhwng y colega a'r ysgolion, fel bod ni'n gallu dysgu gan ein gilydd, dwi'n meddwl. Ardal Pwllheli'n ardal Gymreig iawn hefyd, yn dweud, felly o bosib. Mae'n unigryw. Felly, Llynos yn cyd-destun cydag hefyd, hynny pa mor hawdd neu pa mor anodd mae'n mynd i fod i sefydliadau ôl addysg 2016 mewn ardaloedd sydd ddim mor Gymreigaidd wedyn i sicrhau yr ysgolion rheini, falle ysgolion fwy diweddar o rannu Cymreictod sy'n rhoi i fel yna. Sut mae sicrhau bod ganddyn nhw'r adnoddau? Pa fath o adnoddau fydd angen arnyn nhw? Mae'n anodd. Mae'n eitha diddorol achos oedd noson rieni gyda ni'n ddiweddar i rieni blwyddyn 6. A bob blwyddyn mae'r prifachgen newydd a'r prifferch yn anerch y gynulleidfa. Fi ddim yn sgriptio iddyn nhw. Bach o risg am y chwaith, ond fi ddim yn sgriptio. Nath y bachgen, oedd yn brifachgen dyn ni Leni, newydd ddechrau yn ei swydd, Dan. Nath e godi a nath e weid, chi'n gwybod beth ydw e? Fi wedi dod o ysgol, dim ond fi ddath o'r ysgol fych na. Fi'n mewn ardal Saesneg. Fi yn... a dewis rhwydd i fi, oedd mynd 2 milltir lawr yr hewl i ysgol yn yr ardal, ond fe ddewisys i Bro Myrddin oherwydd o'n i moyn parhau gyda'n addysg rhyngwylf Gymraeg, a dyna'r dewis gorau fi eriod wedi gwneud. A'r gwir yw, dyle Dan fod fan hyn heddi yn edrych na fi, achos fe yw'r disgybl. Ond i gael bachgen
oedd yn siarad Saesneg i gyd adre, wedi cael ei fagu trwy gyfwng y Saesneg, wedi bod yn cymdeithasu mewn clwbiau pêl-drod, athletau trwy gyfwng y Saesneg, i deimlo'n balchder anhygoel yn ei Gymraeg. Nawr, o ran y cymor sydd angen yn ni, wrth gwrs, mae yna heriau yn wynebu chweched dosbarth ar draws Cymru, fel pennaeth sy'n wir yn credu bod y chweched dosbarth yn allweddol bwysig o ran cadw Cymreicdod, yn allweddol bwysig. Chymod fe wnaethon ni ymladd hyd y diwedd i sicrhau bod y chweched dosbarth yn parhau yn ysgolion ni. Achos yn ysgolion ni'n tyfu arweinwyr, pobl sy'n meithrin, pobl sy'n dod yn Gymru Cymraeg o fewn, chymod, sy'n mentora disgyblion, sy'n arwen, eisteddfodau, pob math o weithgareddau, pwyllgorau dyngarol sy'n codi arian. Maen nhw'n teimlo, maen nhw'n aeddfedu, maen nhw'n dod yn unigolion, maen nhw'n dod yn arweinwyr trwy gyfrwng yr edd Gymraeg. A chymod, mae cefndir nhw'n hollol amrywiol, ond eto gyd, am hynny'n wir mewn lot fawr o ysgolion. Yn heriau ni, wrth gwrs, yw cynnig y ddarpariaeth yn y fe. Cynnig yr un darpariaeth am acholegau ac yn y blaen yn ei wneud. A hefyd, peidio plygu. Achos, chymod, falle bydden ni'n gallu gweud, o newn i'r cwrs na, mae bach o fe mynd i fod trwy gyfrwng y Saesneg. Wel na, os nad yw ei gyd trwy gyfrwng Gymraeg, ni ddim yn ei wneud te. Ond mae yna gydweithio'n gyffo digwydd. Mae yna gydweithio i ni mewn ardal yn gweithio gyda choleg Sir Gar, a choleg Ceredigion ac yn y blaen. A mae'r cydweithio yna, a mae'r ysgol uwchradd yn bwysig i yrru Cymreicdod y colegau na hefyd. Achos os ni'n gweud, fi moyn i chi ddarparu cwrs amaethyddiaeth i ni, os nad yw trwy gyfrwng y Gymraeg, angofiwch chi. A wedyn, maen nhw'n darparu, achos maen nhw moyn cael y berthynas na rhwng yr ysgol a'r coleg. Felly, mae yna rôl gyda ysgolion Cymraeg i ddatblygu Cymreicdod hefyd y sectorau sydd o'n gwmpas ni. A dewder ni y penderfyniad hefyd ac yn sefyll yn gadarn. Oeddech chi'n cytuno'n lle, a dyna'r dystiolaeth ych chi wedi ffynno fel Comisiynydd? Ie, wel, fel ymgynghorau, da ni wedi bod yn ymateb i gynlluniau strategol sydd o safbwynt addysg yn cyrraedd hyd at 15 oed. Mae'r awdurdodau lleol yn gyfrifol am addysg hyd at yr oed yna. Felly, beth sy'n digwydd ar ôl 15 oed, faint o gydweithio sydd, ac wrth edrych ar yr cynlluniau da ni wedi gweld, mae yna chydig o arfer da, ond os da ni'n mynd i fod yn onest, dwi ddim yn meddwl bod yna dystiolaeth o beth da ni wedi weld o gydweithio rheolaidd rhanbarthol drwy Gymru ben Baladr. Dwi'n meddwl bod y Comisiwn Addysg Trydyddol ac Ymchwil newydd yn mynd i fod yn allweddol, oherwydd mae ganddyn nhw gyfrifoldeb am chweched dosbarth. Mae ganddyn nhw hefyd gyfrifoldeb am addysg bellach, a pan oedden ni sôn am Pwllheli fel ardal eithriadol, wel, mae cael sefydliad cenedlaethol sydd ar gallu a'r cyfrifoldeb i yrru rhywbeth ymlaen o safbwynt addysg cyfrwng Cymraeg yn mynd i fod yn hynod bwysig am y blynyddoedd nesaf, dwi'n meddwl. Gwenith fyna cyfeirio at y Comisiwn Addysg. Yn y CAC, beth ych chi'n credu yng nghyd-destun hynny felly? Beth sydd angen cael ei wneud neu digwydd yn y dyfodol i sicrhau i gyrfhau'r sefyllfa Gymraeg yn y gyfundref addysg o 16? Athrawon. Ie. Mae athrawon yn hynod o bryn ac yn fwy felly mewn addysg cyfrwng Cymraeg. A mae hwnna wedyn yn cyfynnu ar faint o bynciau sy'n cael ei cynnig a pa mor hyfyw yw'r pynciau yna. Ydy mae o yn anodd cydweithio rhwng ysgolion. Mae hwnna eto yn gyfnod strategaeth, mae'n rhywbeth sy'n digwydd oherwydd yr angen i wneud. A mae eto'n dibynnu ar natur ysgolion a peneithiad ac yn y blaen. A hefyd sicrhau bod yr un cymwystera ar dal trwy gyfrwng Gymraeg a'r Saesneg, bod yr adnoddau'r cymwysterau gyd yn gyson hynny, bod y tegwch i bawb. A hefyd, o ran y teithio, mae enghraifft plant sydd yn dod i ysgol Gymraeg Gwynlliw o Flaenau Gwent yn cael eu costa teithio yn chweched am ddim, ond mae mae'n plant sy'n dod o Fynwy yn gorfod talu tua £500. Felly, y dewis £500 i barhau mewn addysg Gymraeg neu mynd i goleg chweched dosbarth. Felly, mae yna sawl maes yn does o ran ti eisiau edrych arno yn fan hyn. A falle, fel dyn ni wedi sôn blaen, y buddsoddiad yna mewn ysgolion, mewn chweched dosbarth mewn ysgolion,
bod yr un buddsoddiad sy'n digwydd i golega yn cael ei rhaid i ysgolion hefyd, fel i bod nhw'n dod yn ganolfannau disg ac yn helpu ac yn cyfrannu at miliwn o siaradwyr Cymraeg. Un os ych chi am weirwyr. Ie, mae rhaid i ysgolion i fod yn ddewr hefyd yn dysgu i symud yr agenda ni blaen, achos mae yna duedd, chymod, i ni yn ymladd yn erbyn niferoedd mewn pynciau, rhai pynciau yn arbennig, mae'r niferoedd yn fach iawn yn y pynciau, a i ni mewn peryg o golli'r pynciau yna. Ond eto i gyd, fi'n meddwl, mae angen fwy o gydweithio rhwng prifysgol, rhwng colegau a rhwng ysgolion, achos i ni'n gweld yn Sir Gar, partneriaeth addysg Gymraeg, sy'n i ni'n cynnig 220 o bynciau trwy 2 ysgol gyfrwng Gymraeg gyda'n gilydd, mwyn sicrhau bod y pwnc yn cael ei gynnig, bod e mewn pa ysgol bynnag, bod yn y 2 ysgol gyfrwng Gymraeg, a bod y pynciau na wedyn bod plentyn ar dewis gyda nhw, a bod hynny ddim yn golygu bod nhw'n mynd i fynd i ysgol arall ar gyfer y dewis. So mae hwnna'n digwydd weithiau, ynddo e? A maen nhw'n meddwl, chymod, enghraifft gyda ni 2 flynedd yn ôl, o'n i'n mynd i golli tipyn o bobl i wneud peirianneg trwy gyfrwng y Saesneg mewn coleg, pan benderfynon ni ddarparu peirianneg trwy gyfrwng Gymraeg ym Mromerddin trwy gydweithio gyda Coleg y Drindod digwydd bod gyda Abertawe, gyda champws Abertawe, a bod yn ddewr a gwneud y cam na mwyn bod un cam ar y blaen o'r disgyblion. Achos mae'r disgyblion weithiau yn ffeindio unrhyw ysgu sy'n drial gadael, ond yn sylweddoli wedyn, amser ni'n cynnig pethau iddyn nhw, dyma nhw, ni'n gwneud gorau trwy gyfrwng y Gymraeg i chi, maen nhw'n aros, chymod, anelu at gadw y plant sy'n moyn aros, nid y plant sy'n ddim moyn aros, chymod, ond y plant sy'n mynd i elwa o gario ymlaen gyda'i haddysg. Yng Ngharad, felly, yn yr oes o pandemig, ond ydyw technoleg yn mynd i fod yn fwy o gymorth i golegau ac yn y blaen, achos mi fydd modd i gydweithio yn y gosach sy'n ei feddwl wedyn, y bydde, gyda'r ysgolion. Bydda, dwi'n meddwl, mae gennym ni enghraifft, enghraifft mae yna ganolfan arbennig ar yn sgiliaeth yn rhan o grŵp Llandrillo Menai wedi bod yn cynnig cyrsiau lefel A o bell i ysgolion ers tua 12-13 o flynyddoedd, felly dydy o ddim yn rhywbeth newydd. Ella ar y sgêl da ni'n weld o rwan, mae o'n amlwg wedi newid. Mae ysgol yn rhywbeth sydd wedi datblygu dydy, a dwi'n meddwl fod o technoleg bendant yn chwarae rôl pwysig. Ffeindio'r cydbwysedd yna sy'n bwysig rhwng defnyddio technoleg i rhoi hwb i'w haddysg nhw a i gyfoethogi profiadau nhw yn hytrach na bod o'n cymryd lle rhywbeth fwy cyfoethog fysa'n digwydd wyneb yn wyneb. Ond yn bendant, mi fysa fo'n medru, a mae o yn golygu cydweithio agosach rhwng ysgolion a cholega. Gael jyst orffen falle gyda chi gofyn, fel swyddfa'r comisiynydd, lle fyddwch chi'n hoffi'r drafodaeth fynd nesaf? Wedi'r hyn sydd wedi cael ei drafod fan hyn, yr hyn mae'r Llywodraeth yn wneud ar hyn o bryd, be fyddwch chi'n licio fel cam nesaf? Wel, dwi'n meddwl na un o'r rhesymau wnaethon ni ddewis gwneud y sesiwn yma yn digwyddiad Coffa Aled oedd oherwydd bod ni'n meddwl bod pobl ifanc yn greiddiol i ffyniant Gymraeg. A mae angen ehangu mynediad i addysg chweched dosbarth. Dwi'n meddwl, da chi'n gweld weithiau pobl yn tynnu sylw ac yn mynd â cwynion ymlaen ynglyn â ysgolion yn cau. Ond da ni ddim yn gweld beth sy'n digwydd maes chweched dosbarth. Mae gennym ni bryder gwirioneddol. Mae'r grŵp yma o bobl ifanc yn allweddol i gadw nhw yn rhugl ac yn hyderus a cynnal i profiad iaith nhw yn y byd addysg. A mae'r chweched dosbarth yn bont tuag at goleg ag addysg uwch. A mae'r rhaid i ni, dwi'n meddwl, rhoi bob cyfle i bobl ifanc Cymru i gynnal a chadw'r iaith. A chyda'r Comisiwn Addysg Drydyddol, chi wedi sôn amdano fe, mae'n allweddol bwysig fyna bod yna gynrychiolaeth iawn ar y Comisiwn, nid dim ond swyddogion, ond bod yna bobl o'r ysgolion, disgyblion, staff llawr dosbarth, yn rhan o'r Comisiwn, ac fi yn poeni am hynny, bod yna falle dim digon o lais y bobl sy'n wirioneddol ar lawr dosbarth, a bod angen hynny mwyn falle i weld rôl y Comisiwn Addysg Drydyddol yn datblygu. Gwych, mae'n swyddogion y Llywodraeth yma a hefyd gyda ni aelod o Senedd Cymru Fyddai, felly gewch chi ategu'r neges yna nhw'n y Llywodraeth.
diolch yn fawr iawn yn cwedr chi. Mae'r hanner awr wedi gwybio. Mae yna nifer o bynciau eraill byddwn ni'n hoffi trafod, ond diolch yn fawr iawn i'r bedair ohonoch chi. A diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod hefyd. I'r hyn i chi falle nad oedd yn gallu bod yma heddiw sy'n dymuno gwylio nôl, mi fydd yr hyn sydd yn cael ei adrodd, mi fydd ar YouTube. Felly, os chi am rannu, a pan fydd yn barod i gael ei rannu, fi'n siŵr bydd ar wefan Comisiynydd y Gymraeg hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn i chi gyd, a diolch yn fawr. Pnawn da chi gyd.